We motari, perezida kurangara ko rero ubaza jeje ngira ndakubwiye ko bitagira akamaro. None wewe wigize iki wewe? Eh. Ushika hehe mbega? Shika ngaho kuri kwayo. Ugiye mu muduki kadari? Eh, shaka kumenya ngiye mu kitchen. Urantwara ntuntwara? Ndagutwara dada, none umenga uri icuki none. Subira kuraba shaka. Nanye. Nahanye. Saki. None ga dada kuri icuki, kuri icuki. Ndashaka utunimero. Eh. Utunimero. Andika. Mbwira ndafata ku mutwe, rega utunimero tw'abadada ni ukudufata ku mutwe. 68. 68, oui. Uriko twandika 68. 68. 148. 148. 090. 090. Nadufashe ku mutwe. Sawa, hari ikintu nyishyuza amafaranga? Oya, je kubera uri umudemu sinokwishyuza. Eh. Kubera uri umudada sinokwishyuza. None ushobora kunyishyuza kubera iki? Kubera uri icuki. None abahungu nimwobishyuza? Abahungu ni mpaka tubishyuze. Ubwo nta n'isoni, naragiye. Kubera iki gadada? Je ndagiye. None ko ufise urutelefone runini? Kakuntesha umutwe. Je ngiye ngaho kuri fire mu kitchen, reka kuntesha umutwe. None basi je ntiwoza tukajana ngaho ku kitchen? Cyerekana ishikiye. Merume. Wewe. Eh? Be, ndakugendekeye gute ugiye wambare gutya? Kawe kareka ntunsebye hariya. Eh? Ewe. Reka ndazikubaza. Zimbabe gusa, ntizimbabe. Oya, reka. Eh, oya, zimbabe. Umva. Nari nabuze ingene nshikino. Ca mvuga ati reka umuzi ko abamotari bakunda utudemu. Ca mvuga ati rero reka ndabe niyambarire nk'umudemu. Ndazi ndashika. Urumva? Ca kiranzana. Urumva hari abamotari bafise ingeso, ugasanga nk'uyu avuye nko mu ruganirwa. Si uko nyene none. Ahubwo Eh. wanyweye umuti yewe. Ubwo reka Ahubwo kuramo. Reka ndagiye. Reka banakubonye ubona. Eh. Wose izina nari nibaza kuri dedasi. None ndago kari rwo rundi, none ntigwambona ko atamabere mfise. Ahubwo uyu motari nje umenga byari imisenene. Eh? Byari imisenene. Iyo uri isenene. Eh. No kumva ntiwumva. Wumva ntubona. Eh, burya Kumbe rwari n'uruhungu. Je nari nzi ngo ntwaye inimero z'umudemu, kumbe ntwaye iz'uruhungu. Eh, oya, no kumwishyuza sinamwishyuze kandi. Oya, arampa amahera yanjye. Hewe, hewe, arampa amahera yanjye.